igituma twatunganije kino gikorwa nuko twabonye ko mu gisata ca ba mukerarugendo hano mu Burundi hakiri hagahaze. Rero twararavye dusanga umuntu yagiye gutemberera mu bibanza vy'iratiro ntaronka aho yokwivunira umusase, canke ugasanga ahamaze umwanya muto yarashaka kwamara akanya kanini kumvo z'uko abuze uko ahivunira umusase, kumbura anyotewe adashobora kuronka ico ahanywera, canke yagomba kuhicara kugira ngo ashobore kuhirirwa n'ibindi vyiyumviro bishobore kuza. Rero mu ntumbero yo gutunganya akaruhuko gasanzwe gatangura muri sama mu kwindwi, twaratunganije rero igikorwa twise Adventure Brunch Time Karera 2026. Pourquoi Karera 2026? Karera twafashe ikibanza c'iratiro gisanzwe gihurumbirwa cane hano mu Burundi, ariyo Chute do Mwishanga tumenyereye twese, Chute do Karera iri mu Rutana. Ni ikibanza c'iratiro kiri mu ntara nshasha ya Burunga, aho twipfuje yuko ico kibanza abantu bagihurumbira cane, ariko ugasanga haragahaze kaho bashobora kwivunira umusase. Ibibazo vyose nababwiye nadondaguye basanzwe bahura navyo, tuvuga ati reka tugire igikorwa aho umunezero w'umuntu ahurumbiye ico kibanza azowugumana ngaho, agashobora no kuwusabikanya n'abandi bagenzi biwe. Rero twaciye dukora ico gikorwa, turiko turatunganya ico gikorwa, ni nayo mpamvu twaje ngo tukibabwire, kuko isango yageze. Ni kizoba itariki 11 z'ukwezi kw'indwi. Rero Chute do Karera ni kibanza ciza cane, ni nayo mpamvu twateguye ico gikorwa aho tuzodugana abantu basanzwe bakunda gutembera igihugu, cane cane mu guhamagarira abarundi premièrement bakunda igihugu cabo, le patriotisme. Ikindi naco ni kugira ngo duhamagarire abantu bakunde gutembera ibibanza vyabo. Burya twasanze mu Burundi, umurundi arashobora kuba ari mu Burundi, aba mu ntara abayemwo, ariko atamenye neza ibibanza vy'iratiro bihari, canke ngo ashobore kubigendera. Rero twaragomvye ngo mu kinofunofu bavuga ngo promouvoir le tourisme domestique. Le tourisme domestique ni kuvuga gutembera mu gihugu hagati, tumenye ibibanza vy'iratiro bihari ndetse tunabihurumbire cane, kuko umunyamahanga ntazodukundira igihugu cacu natwe ubwacu tutagikunda. Haleluya, ngira mvuge Yesu ashimwe. Rero twaciye dutegura ico gikorwa kugira ngo umurundi wese ahari aronka ako karyo ko kumenya ibibanza vy'iratiro bigize igihugu, cane cane aronka akaryo ko kugitembera, aruhurira umutwe, ndetse n'aba touristes internationaux, abakerarugendo bavuye mu bihugu vyo hanze bashobore gushika, bamenye igihugu cacu, babone akaranga kacu, ndetse babone n'intara nziza dufise mu Burundi. Rero Eden Global Travel ntiyipfuza ngo kudandaza, oya, twebwe dutanga ibihe, dutanga umwidagaduro, dutanga on vend l'expérience, dutanga l'expérience. Rero muri ethique dukoreramwo nuko umuntu wese agendereye service ya Eden Global Travel ashobora kuyibamwo, ayiviva. Rero muri iki gikorwa twateguye muzoshobora kuviva l'expérience ya tourisme hano mu Burundi, muri iki gikorwa ca Adventure Brunch Time Karera 2026, aho tuzoshobora gufungura, dusangirire hamwe kuri ico kibanza nyene, hanyuma twidagadurire harya nyene. Hazoba hari ababijejwe, abasanzwe bakora mu bisata vy'imyidagaduro, aba DJ, abaririmvyi, ndetse n'abanyakaranga. Hanyuma kuri ivyo tuzoheza twige akahise k'ico kibanza c'iratiro Chute do Karera, mbega nibiki vyaberayo, tumenye na ntaryo ibikorwa vyabera kuri ico kibanza c'iratiro.
ego ahanini ni ico gikorwa turiko turabategurira twashize ahabona kugira ngo umuntu wese amenye ko muri sama hari igikorwa gitunganijwe gishushe ca Eden Global Travel. twavuze ko azoba ari umunsi mwiza cane bon nkuko muri tiyamu dusanzwe dukoresha azoba ari kirori hazoba hari ibikorwa bitandukanye cane aho tuzova ngaho i Bujumbura tugende turamenya ahatandukanye kuva ngaho i Bujumbura gushika mu Rutana n'urugendo rw'amasaha ashika kuri 6 ariko ntuzobona ko ari amasaha 6 kubera uzoba uriko uraryoherwa n'ivyo bazoba bariko barakwigisha n'ivyo bazoba bariko barakubwira benshi turumva ngo ngaha tugeze ngo ni kwanaka mugabo ugasanga ntuzi inkuru iri nyuma y'ico kibanza c'iratiro ariko muri urwo rugendo muzoshobora kumenya ibibanza bitandukanye vy'iratiro inkuru ziri nyuma yavyo impamvu vyabayeho n'impamvu bifise ayo mazina hama tuce tubandanya dushike ahari Rechute de Kareha ariho mu Rutana mw'ishanga ni ikibanza nibaza umuntu yoba atarajayo atosiba kuri uwo munsi kubera ko kirateye igomwe n'ahantu ucinjira utaranashika wumvirize amazi ariko aratemba ava hejuru umubiri wawe utangura kuruhuka ukiri ngaho wumva uremurutswe umva umengo hari ibintu bihindutse ndiko ndabivuga ukibaza ko hari filime mugabo utayishikiye kuri uwo munsi bizokugora kumenya hazoba hariho n'ahantu heza ho kwifatira amafoto hazoba hariho abantu batandukanye hariho abaririmbyi hazoba hari karaoke hari abazoturirimbira karaoke kuva tugishika gushika ku mugoroba tuba turiko turumviriza umuziki hazoba hariho abavangavanga muziki hariho aba DJ ariwe DJ Phil Bites benshi muramuzi hazoba hariho bariko baragira karaoke ni Kabul ni Bravo hamwe n'abandi batandukanye hazoba hariho n'umwanya wo gufungura tuzoshobora kuronka ibifungurwa kama turumva amafyiru turumva intete turumva uruvyegete hari abantu batazi uruvyegete ubwo ari uruvyegete n'ivyo kurya bivanze ivyo vyose muzoshobora kuvya experiencinga mubifungura muri ico kibanza ciza muzoshobora kumenya inkuru benshi murumva yuko hariho abantu bashobora kugenda mu mashuri yo mu Rutana bagiye kurondera amafaranga bagiye kurondera abagabo bagiye kurondera itunga n'ibindi bitandukanye muzomenya impamvu muzomenya ingene vyagenda muzomenya abaja ingene vyakorwa ivyo navyo muzobimenya mu bukino butandukanye buzogenda burakinwa ariko kandi hariho n'izindi nkuru zitandukanye ayo mazi ava mw'ijuru ayo mazi yavuye aha abantu benshi badatahura aho ayo mazi yavuye hazoba hariho histoire yose y'ingene Rechute de Kareha ihari kuva twebwe tutarabaho benshi muri twebwe gushika kuri uno munsi hazoba hari ukumenya ubwiza Rechute de Kareha itekeye hazoba hari ukumenya ubwiza bw'u Burundi biciye mu kanwa hazoba hari ukumenya ubwiza bw'u Burundi biciye ku matara atandukanye ku ngabire zo gutamba zo kuririmba zo gukina zitandukanye rero nibaza yuko yoba ari rendez-vous ata muntu numwe yosiba ntumirira cane abavyeyi baba bafise abana bari muri vacances bavuga bati uyu mwana simbona ingene shobora kumutwara zoba dufise n'abashobora kwitaho abana banyu rero ntimugire ikibazo na kimwe azoba ari umwanya mwiza wo gushobora nk'imiryango kuba mwicaranye mu bihe vy'ibiruhuko umwanya mwiza nk'abagenzi kuba mwicaranye umwanya mwiza kugira ngo mushobore kumenya vyinshi kuri kahise ku Burundi ku bwiza bw'u Burundi no kuco Burundi bushobora gutanga rero twabahamagaye ngaho kugira ngo tubasabe mudufashe gutumirira abarundi n'amakungu mudufashe gutumirira abagenzi banyu inshuti zanyu eka namwebwe nyene mwitumirire kugira ngo muzoshobore kuhaba kuri uwo munsi